لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бары да тынглагъан мусулман къардашларыбыз ва къызардашларыбыз. Бугюн 25 март айда, 2021 йыл. Биринчилей Аллагьгъа макътавлар этген сонг, Пайхаммарыбыз, бийибиз алайгьиссалату вассаламгъа салаватлар да салгъан сонг, гелдик бизин сугьбат хабарларыбыздан сыйлы болгъан асгьабаланы хабарларын хабарлай туруп, 88-нчи асгьаба Халид бин Валид радияллагьу ангьу. Гёресиз, Халид бин Валид асгьаба, мен бусурманман деген адам шону атын билмеген ёкъдур. Болса да, бу хабарларда эсгере туруп гелеген заманда 87-нчи, 88-нчи асгьаба болуп гезиги гелди. Неге гелди? Неге тюгюл эсе, геч бусурман болгъанланы арасында. 3 йылгъа ювукъ бола гьадислер, сугьбатлар охуй туруп. Хоп, сакъла, буну ичине бересен. Гьали ондан кёп уллу маъна бар. Халид бин Валид де оьзю геч бусурман болгъанына бек къыйнала болгъан, пашман бола болгъан. Гьатта оьзю бусурман болгъан сонг, бийибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюгер бир зат айтмай туруп. О да недир? Пашман болуп гелген, айтгъан Расулуллагьгъа: «Мени къоймай, ичим бише, гюе. Бусурман болгъунча алдын нечакъы асгьабаланы оьлтюрдю. Нече керен шу Пайхаммарны оьзюню оьлтюремен деп, оьзюню бойнуна алгъан ва бары да башгъалар да салгъан заданиясы бар эди. Сен Мугьаммадны оьлтюремен, шону алдынг ал деп. Нечакъы Пайхаммарны оьлтюрме айланса да, Халид бин Валид билди Аллагь Расулуллагьны сакълайгъанын. Башгъа адамланы оьлтюрмеге сюйсе, гёзюне тутса, оьтме сюйсе, мурадына етеди. Расулуллагьгъа ювукъ барса, не зат буса да бир зат болмай, я да оьтюлюп къайтады, я да буса мурадына етмей къайтады. Бу Халид бин Валид бизге дарс бережек, англатажакъ. Аллагьны янында даража алмакъ учун, Аллагь сыйлагъан къуллардан, Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун башгъа сен уллу алим болмагъа шарт тюгюл. Бир де алим болмасанг да, сен де, бу да, о да 50-60 йыл оьмюрюн нечик яшагъан буса да, бир гюн Аллагьгъа герти тавба этип къойса, шу Аллагьу Таалагъа шу этген чакъы бары да гюнагьлары да, яман ишлери де артда къала къала. Битип къала шу зат. О саялы бизге шу умут бере, нечакъы биз гюнагьлагъа тюше турсакъ да, янгыдан башлап турмагъа. Алгьамдулиллагь, о яшавда болагъан зат тюгюл дагъы. Тек Аллагьгъа бакъгъан якъда янгыдан башлап боласан, любой вакъти. О саялы Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге геч болсакъ да, тез болсакъ да, Аллагьны разилигин алып, алда болгъанлардан ахыратда болмагъа, дюньяда болмасакъ да. Амин, я Аллагь. Бу хабар башлана: «اللهم اغفر لخالد بن الوليد كل ما سلف منه من صد عن سبيلك». Аллагьым, геч Халид бин Валидден сени ёлунга къаршы туруп нечакъы айлангъан буса да, шо барысындан да геч деп Расулуллагьны этген дуасы Халид бин Валидге, радияллагьу ангьу. سيرة خالد بن الوليد ملحمة مجيدة الفصول. Гьали бирдагъы англажакъбыз, Расулуллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, нечакъы оьзюню асгьабаларын оьлтюрген буса да, нечик адам бусурман болмакъ бар затдан алдын эди. Шондан сююнмеклик гёз алдында эди. Муну яшавуна къарасакъ, гьар вакътисин айрыча алып, бариси де бир яшавгъа, историягъа язмагъа игитлик, къоччакълыкъ булан гелген Халид бин Валид бусурман болгъунча да. Ва эргишилиги де булан гелген, къачан да. Бу башгъа капирлер бола эди чи, засада этип, янгыз-янгыз чыгъагъан болуп, бирче чабып, олай затны Халид бин Валид ислам дин гелгинче де олай затны этмеген бир заманда. Сонг да Халид бин Валид 21 йыл болагъан улан болгъан. Къарагъыз, 21 йыл болагъан улан болгъан Пайхаммаргъа пайхаммарлыкъ гелген заманда. Ва Макканы ичинде къурайшланы тухумуну арасында да Бани Махзум деген къавумну лап да уллусуна санала эди муну атасы. Халид бин Валидни атасы, бирев пайхаммар боламыса, мен болма тарыкъман деп айта бу. Шончакъы да муну айтып болмай чы. Бирев пайхаммар боламыса, мен болма тарыкъман деп, шо пайхаммар болагъан хасиятлар булан хасиятланмагъан буса, гёрюнюшде яхшы хасиятлар булан. Атасы да шолай айтылынгъан адам болгъан. Каабаны къурайш тухум жыйылып, йылда бир керен къумачын алышдыра болгъан. Бир йыл айрыча оьз башына, йылда бир керен оьзю сайлагъан йылы болгъан. Халидни атасы оьзю саллай алышдыра болгъан. Рази болмай болгъан ортакъчылыкъ этегенге башгъадан. Саллай гьажилени мен ашатаман деп боюнуна алып къоя болгъан Халидни атасы. Шончакъы да бай ожакъдан тувгъан уландыр Халид бин Валид. Авур якъдан да, мал якъдан да. Сонг да бу, амма шо атасы Халид бин Валидни, ону гьакъындан Къуран аятлар да тюшген кёп. Вагьид, единственный деген адам болгъан атасы Валид, Халидни атасы Валид. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Зарни ва ман халакъту вагьида». Сен къой мени де ва оьзюню единственный этип яратгъан адамны да деп. Ону гьакъындан огъар мен кёп байлыкъ да берип, огъар яшлар да берип, Аллагьу Таала айтма сюе бу аятларда, мен шону булан айрыча давучу болажакъман деп. Шончакъы шо затны берген заманда, шо гьакъылын тюз кюйде ишлетип, уллулукъну да тайдырып, гюллемей, пайхаммаргъа таби болгъан буса бола эди. Аллагь учун сайлайгъан. Муну Халидни агъасы Гьишам Гьарбил Фижар деген бир дав болгъан. Грешный дав деп. Ай, онда правила ёкъ. Ким не зат сюйсе эте болгъан шо давда. Шо давну башын тутгъан адам болгъан муну агъасы Гьишам. А пайхаммар да шо давда, бизин пайхаммар эки тухумну арасында болгъан, ортакъчылыкъ этмеген. Оьзюгер пайхаммарлыкъ гелгинче де, гьали тухум-тухум къошулагъан заманда бизин пайхаммар къошулмагъан. Шо яман дав саялы гирмеген. Аллагь сакълагъан шо питнагъа гирмекден. Оьзюню къардашларындан айрылып, къошулмагъан шолай давгъа. Ва би вафатигьи араххатил арабу дей. Гьатта Халидни агъасы, атасыны къардашы оьлген заманда, шону аты булан, палан адам оьлген йылдан берли деп, гьали гьид милади деп айта. Гьали гьид, год Рождества деп Иса пайхаммарныкин нечик юрюте йыллыгъын. Шо кюйде шончакъы да абурлу адам болгъан агъасы да, Гьишам оьлген сонг 10 йылдан болду бу зат, Гьишам оьлген сонг 13 йылдан болду бу зат деп, шо Гьишамны аты унутулмасын деп бир календаргъа йимик къоллай болгъан Гьишамны. Шону агъасы да шолай болгъан. Саллай Къурайш Халидни агъасы оьлген заманда уьч гюн базарын токътатгъан дей, бегитип, шогъар абур этип. Шолай семьядан болгъан Халид бин Валид. Бириси агъасы Халидни Аль-Факигьа бин Аль-Мугъира дегени, о да шолай абурлу болгъан. Оьзюню уьюнде къонакъланы чакъырагъан ери болгъан. Бир де изнусуз ихтиярсыз гелип, шонда сюйген кюйде союп, гьайванланы да ашап гетмеге ачылгъан къапулары болгъан. Шолай семья. Амма гьали энни Халидни атасын айтсакъ, Валидни, оьзюню заманындагъы уланланы арасында лап да бай эди деп айта. Алтын, гюмюш, бавлар, хурма тереклер, савдюгерлер муну кёп сата эди деп айта. Гьатта къуллукъчулар, къуллукъчу къызлар шо арада шону йимик, шо кюйде адам, иши бар адам ёкъ эди деп айта. Бир йыл Валид къумач тута Каабагъа, бир йыл Къурайш тута. Бир йыл Валид тута, бир йыл Къурайш тута. Саллай тухум. Шо кюйде Каабаны нечик уллу сыйлы затдыр, нечик уллу сыйлы затны башын тутгъан болгъан. Мундан не зат англайбыз? Нечакъы адам уллу яхшылыкълар этсе де, цель тюз болмаса, Аллагь сюеген, рази болагъан ёлда болмаса, гьаба мансур, бар затынг боп-бошуна зая бола. Шону йимик гьар бир ишде. ولقب بريحانة قريش. Дагъы да Халидни атасына айта болгъан, Къурайшны бир арив ийис чыгъарагъан адам эди деп айта болгъан. Шунчакъы да арив ийис де булан тура болгъан. وقد كان أبوه لفرط جوده. Халидни атасы оьзюню чомартлыгъы бек гючлю саялы деп айта. Гьажлар геле чи, яни Маккагъа бусурман болгъунча да халкъ гьажгъа юрюй эди, араплар Маккагъа. Шо Минаны топурагъын билесиз, нечакъы уллу майдандыр. Минаны топурагъын, палаталарда гече къалагъан ерни. Шонда оьзюню отундан къайры от ягъылгъанын сана рази болмай эди деп айта. О не англата? Только бары да Минада гьажгъа гелген халкъ шо оьзюнден ашасын. Дагъы адам ашатмагъа ихтияр бермей эди деп айта. Мен этемен бар. Гьали Сулейман Керимов нечик ала бар затны бир ерде садагъа этмеге. Шону йимик шо ерде. وكان يزعم لنفسه, айтма да айта эди Халидни атасы, пайхаммар болмагъа мен тийишлимен деп. Муна бар зат бузула эди, уллулукъ гелмек. Къуран тюше буса, магъа тюшме тарыкъ эди дей болгъан. Къуранда Аллагьу Таала ону гьакъындан айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Олар айта эди деп айта. Шу Къуран бир шу юртну уллуларындан эки адам, Абу Жагьл, масала, бири, яда Валид, шолагъа бирине тюше буса, энни англар эдик. Мугьаммад, энни жагьил яш, бугъар тюше аламы деп шуну гётермеди. كان خالد بن الوليد. Халид бин Валид бек узун адам болгъан деп айта. Оьзюню заманында адамлар шо гьайран къалагъан кюйде узун адам болгъан. Гьатта шулай адамлар олтургъан заманда Халид бин Валид де олтурса, Умар асгьаба да шолай болгъан дей. Экиси де бир де башгъа тюгюл, халкъны арасында бир оьре тургъан йимик гёрюне эди деп айта. مديد القامة, бойлу оьзю де дей. Уллу башы да бар. مهيب الطلعة, бир ерге гирип гелсе, бир нечик бар, бир тав йимик гёрюнюп гетеген адам эди деп айта. Адамланы арасында шолай эди. يميل إلى البياض, оьзюню тюсю де акъгъа ювукъ эди деп айта. Гьали араплар баягъы пустыняда, гьали гюн-тюгюнде ишлеп турагъан адамлар нечик, гьали мен нечик къызыл болгъанман билесиз. Шолай къызыл бола, къызыл къатыш бола. Бу Халид бин Валид необычный, араплардан эсе бираз акъгъа ювукъ, бизин халкъгъа ювукъ шолай эди деп айта. Мисали боласыз айтып, Халид бин Валид бизге ошай эди. وكان شديد الشبه بعمر بن الخطاب. Умар асгьабагъа, радияллагьу ангьу, бек ошай эди деп айта экиси де. حتى كان ضعاف البصر, бираз гёзю арив гёрмейгенлер, Умармы, Халидми деп бир-бирин булгъап сёйлеп тура эди деп айта, гьар ишде. О кюйде бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да, оьзюню Суфьян бин Ибну Гьарис, узукъари болгъан, агъасыны уланы, Пайхаммаргъа бек ошай болгъан. Арекден геле буса, Пайхаммар гелеми, Суфьян гелеми, билип болмай эди деп айта. Шунчагъа да Пайхаммаргъа ошайгъан узукъари болгъан. О да геч-геч бусурман болгъан. Бек геч бусурман болгъан, ону хабарын хабарлагъан эдик. бек пашман болуп, йылай туруп, оьмюрю къыйнала туруп гетген, тавба этип. Бу Халид бин Валид пайхаммаргъа гелген заманда не саялы къабул этмеди? Неге тюгюл эсе, гьали бизин тайпадан абурлу гелген эди. Гьали бу абурлу боламы арабызда деп. Кёп бола чы, юртларда бола. Бирев абурлу, гьа, о неге абурлу бола деп. Шагьарларда мэрлер, главалар кёп бола. Азына конкуренцияны гёрсе, бу дав башлана ала. Шу кюйде Халид бин Валид де пайхаммарны оьзюне бир конкуренция гёрдю. Абур къабул этмеди ону. فتصدى لها هو وأخوه. Оьзюню къардашы Аммара да, Уммара деп эр къардашы болгъан Халидни. Нечакъы боламыса, экиси де къаршы тургъан. Амма Уммар, эр къардашыны гьакъындан бир азына хабарлайыкъ, Халид бин Валидни, бираз тез бусурман болгъан. Эр къардашы себеп болгъан Халид бусурман болмакъгъа артда да. Бадру къазаватда Халидни эр къардашы бусурманлагъа пленге тутулгъан. Капирлер вакътиси экиси де. Бу Уммараны бусурманлар башгъасындан, бусурманны 1000 манатгъа йиберемисе пленныйни, муну 1000 манатгъа йибермей. Бек атасы бай да дюр, кёп акъчасы да бар. Мундан алма сюе 10 къабат этип артыкъ Валидден. Кёп сёз юрюлдю дей. Нечакъы булар бермейбиз, беребиз дей туруп. Ондан къайры бусурманлагъа бек гючлю кюйде душманлыкъ этген саялы. فطلب أسيره, шу Уммараны тутгъан бусурман 4000 акъча берсин деп айтды дей. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Уммарадан акъча алмагъыз», — деп айтды. Себебине къарагъыз. Акъча неге тюгюл эсе, огъар проблема тюгюл болгъан атасына. Ону башгъача синдирме сюе Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Тактика дейми чи. Огъар башгъача тарыкъ ону эс тапдырагъан зат. Пайхаммар айтды алайгьиссалату вассалам: «Шу Уммара, оьзюню атасы бар эди чи, Валид, оькюреген. Шону щитин алып гелсин. О уьстюне гийген плащын алып гелсин. Ону къылычын алып гелсин. О башына гийген шапкасын алып гелсин». О бизинче гьали айтгъан заманда бирев шарбарын чечип алагъандай. О бек арапларда о шлемин де берип, шей, о лап къыйын зат огъар. Уланы дагъы да уллу чу. Уланны къоймакъ о да къыйын. Гьали бир не этежек дагъы атасы? فلما تم فداؤه وطالت المساومة. Шо кюйде Уммараны атасы бар затгъа, не затгъа барма да къабул болду, уланын сав кюйде алмакъ учун. Сонг Уммара гетди Маккагъа. Маккагъа да барып Уммара. Баргъан, баргъаны булан: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», — деп къычырып къойду. Гьайран болуп къалды барысы да. Къоччакъ, игит адамны уланы, игит улан не болуп къалды пленге тутулгъан заманда? Дагъы бек тамаша болуп, неге, нечик бусурман болду дагъы бу? Биз айтдыкъ чы, ону выкуп этмек учун кёп узакъ заман къалды арасында. Сразу алып гетип къалмады ону. Бусурманланы арасында узакъ къалды. Узакъ къалгъан заманда бусурманлар бир-бирине этеген рагьмуну, пайхаммаргъа этеген гьюрметни, эдепни барын да гёрюп турду. О ерде юреги йибиди. О тек онда бусурманланы арасында бусурман болмады. Себебине къарагъыз, нече гьакъыллы болгъан. Бугъар айта: «Неге сен, дей, онда юрегинге гирген буса бусурман болмагъа, оланы арасында неге бусурман болмадынг? Атангны бу шлемин де чечдирип, къылычын да бердирип, бу гьал салмай атанга», — дей. Бу айта: «Мен сюймедим, — дей. — Мен пленге тутулгъанда къоркъуп, гьали бусурман бол ал деп айтды деп айтгъанны сюймедим», — деген. Мен бусурман болгъанын билсин бары да оьз юрегимден къабул этип, динни сююп. О атасыны шлеми, оьзю иман юрекге гирген заманда атагъа да къарамай, биревге де къарамай, олар Аллагьгъа къаршы юрюй буса. Гёрдюнг? Нечик? Ким буса да этип болагъан затмы? Гьали Абубакар асгьабаны уланы, Абубакар асгьабаны уланы. Давда Абубакар асгьабагъа айта: бусурман болгъунча, уланы, артыкъ бусурман болгъан сонг айта. Нече керен давда, дей, сен мени алдыма геле эдинг, дей. Мен сенден тайып башгъа адамдан ябуша эдим, дей. Атасына айта Абубакар асгьабагъа уланы Абдурагьман. Абубакар асгьаба о заман айтгъан: «Амма сен чи мени алдыма гелгенсен, сагъа чы уруп башынгны тюшюрер эдим сени», — дей. Атасы уланына айта. Неге тюгюл эсе, атасы Аллагь учун чыкъгъан. Онда Аллагьны динине къаршы тургъан адам, о улан буса да душман. А бу улан капир динде, капир динде чи. О саялы бу Аллагь учун деген зат ёкъ чу. Болса да атам, атам деген зат таймай ондан. О атаны разилиги огъар барлыкъдан алды. Амма Аллагьны разилигин алагъан адам, о савлай дюнья къаршы турса да, Аллагьны разилиги бар затдан алды. О саялы бусурманлар, атам рази тюгюл, анам рази тюгюл дей тургъан буса, олар ислам дин бугюн бизге гелмес эди. Англашыла чы. Муна о ерде Абубакарны юрегинден эсе, уланны юреги рагьмулу деген зат англашылып къалмас. Абубакар асгьабаны юреги шончакъы да бек рагьмулу болгъан. Йымышакъ болгъан, языкъсынагъан адам болгъан. Ону кёп хабарлары да бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хабарда айтгъан: Аллагьу Таала бир-бир адамланы юреклерин йымышакъ эте, Абубакар асгьабаныки йимик деген. Бир-бир адамланы юреклерин къатты эте деген, Умар асгьабаныки йимик деген. Шолай Аллагь Таала салгъан рагьму. وفي أحد. Амма Халид капир кюйде гьаллангъы да, улан къардашы бусурман болгъан сонг. Угьуд къазаватда, гьали Бадру къазаватда кёп бусурманлар капирлени оьтдю. Айтдыкъ чы, пленге тутгъан эди. Ондан сонг гелеген къазават Угьуд къазават дей. Шу Маккадагъы тавну билесиз. Гьали капирлер жыйылгъан, бары да къатынгишилерин де, аргъанчыларын да алып, бирев де артгъа къайтып къалмасын. Шу атамсыз этсин деп, атасы саялы, агъасы саялы, шу жаны-къаны булан давгъа чыкъгъан бусурманлагъа ачувун алмагъа, экинчи давда. فتولى بنفسه الهجمة. Шонда Халид бин Валид алгъан эди управлениени оьзюню къолуна, о саялы бусурманлардан эсе шо давда, экинчи давда капирлер нечик де оьтдю деп айта. Муну хабарын билесиз. Артындан гелип тавну бусурманлар оьтдюк деп тургъан, Пайхаммар тюшмегиз деген болгъан тавдан, оьтсек де, оьтюлсек де, баягъы тавдагъылар, я оьтдю чи бусурманлар деп, тюпдеги шу капирлерден къалгъан дюнья малны алабыз деп алгъасап къойгъан. А Пайхаммар тюшме деген болгъан. Оьтсек де, оьтюлсек де. Халид бин Валид оланы тюшегенин гёрюп, оьтюлген капирлер янгыдан тавну артындан таба барып, бусурманлагъа уьстюнден таба чапгъынлыкъ этип къойду. Бу ерде Аллагьу Таала бары да бусурманлагъа, къысгъача айтгъан заманда, дарс берди. Оьтюлсе де, уллу дарс къойду. Пайхаммарны айтгъанын этмесе, не болагъанын билигиз деп. Шо гьал тюшген эди бусурманлагъа. Барындан да Аллагьу Таала гечмеди, гечди. Аллагь оланы даражаларын оьр этсин, я Аллагь. Хатагъа тюшсе де, Аллагьу Таала айта: «Мен олардан гечдим», — деген, шонда оьтюлген, оьлтюрюлген бусурманлардан. Шонда Абу Суфьян да бек шат болуп сююнген болгъан. Бусурманланы капирлер оьтген заманда. Айтма да айтгъан, дав шолай деген, чакъ йимик деген. Бир гюн сизге, бир гюн бизге, гьар гюн бир якъ оьтюп туруп болмай деген. Хандакъ къазаватда, башгъа къазават, арадан заман гетип, шонда капирлер жыйылып, Халид бин Валидге айта: «Сенсен, — дей, — Пайхаммарны оьлтюрмеге боюнуна алагъан», — деген. Гьамзат асгьабаны оьлтюрме Вагьши нечик эди давда, копьёсун да тутуп, дагъы зат ёкъ эди, шону оьлтюрмеге деп, и мурадына етген эди. Мунда Хандакъ къазават, Пайхаммарны, бусурманланы окружениеге алып, окоплар да къазып, дёрт де якъдан бусурманланы окружениеге алгъан заманда Халидге тапшурулгъан болгъан: «Сен Пайхаммарны оьлтюрмекни боюнунга ал», — деп. Халид бин Валид оьлтюрюп де болур эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сакълыгъы ва эки янындагъы къоччакъ якълайгъан уланлары болмагъан буса дей. Шончакъы да бир онг ягъына, бир сол ягъына деп эсгердик кёп хабарларда асгьабалар нечик Расулуллагьны сакълай эди. Арадан заман гетип, Гьудайбият къазаватда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккагъа умра гьажи къылабыз деп чыгъа. 1500 адам булан, оьзлени оружиеси де, къылычы, оьр заты да ёкъ. Бир енгил пичакълары, затлары болса тюгюл эсе. Шонда 1500 бусурман геле тура Маккагъа багъып деп, капирлер Халид бин Валидни онгарып, тез давгъа гьазирлен, Маккагъа гирмесин бусурманлар деп. Сюйсе умра гьажгъа, бир затгъа да гелмесин. Халид бин Валид 200 атгъа да минген къоччакъ, ябушагъан адамлар булан чыгъа 1500 бусурман адамны алдына, тек булар вооружённый, онгарылгъан давгъа. Халид бин Валид бусурманланы гёре, бары да геле гийинген игьрамлар да булан умра гьажгъа. Арекден къарап, гьали бусурман болагъан вакътиси ону. Болмагъа юрегине тюшеген вакътиси. Тюш вакъти эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюш намаз къылды. Къоркъув тюш намаз деп айта. Къоркъув тюш намаз бола, масала, имам алда, например, давну аскерини яртысы имам булан бирче эки ракаат намаз къыла. Гьа, тюш намаз къыла буса, дёрт ракаат чы. Эки ракаат намазын къылып, сонг олар тайып, сонг артдагъы эки ракаатны башгъалары къыла. Жамаат намаз шо давда къылына болгъан. Нечик де къылынагъан кюю бар. Бары да халкъ бирче къылмай. Халид бин Валид къарай, бусурманлар намаз къылагъан кюйде, шунча давда да бары да затны къоюп намаз къыла. Тишина, тизилген барысы да, къоркъувдан тюгюл, бир Аллагьгъа бакъгъан. Ар якъда бир аскери бар, къарагъан, булар намаз къылып битгинчеге. Шо кюйде шо зат юрегин алышдырды Халид бин Валидни. Гьали къардашы Умар нечик гёрген эди бусурманланы гьалын, гёрюп бусурман болуп къалды чы. Бу да ювукъдан къарагъанда буланы гьалына, яни бу Пайхаммар Маккада вакъти бу олай затны гёрмей эди. Неге, аз эди Пайхаммарны артындан тюшген адамлар. Амма гьали Мадинагъа да барып, Пайхаммар кёп болуп гелген заманда, олар, биз муну къабул этмесек де, биз бугъар тынгламасакъ да, бар экен сюегенлер де, тынглайгъанлар да деп, шолай адамлар шолай. Бир якъгъа бакъса, шо бакъгъанлагъа багъыла. Тюз буса, терс буса. Нечик де тюзге багъып къалалар, гьакъыллылар. Шонда Халид бин Валид, я, чапгъын этип къояйым шу намаз къылагъан вакъти деп ойлашды дей шо ерде. О заман, субгьаналлагь, олай осал затны этме ярай деп, капир буса да осал затгъа къабул болмай дей, намаз къылагъан вакъти уьстюне чапмагъа деген. Гьали эшитемен бир-бир имамланы, бир-бир межитде бир-бир адамланы, динчибиз деген адамлар, шо къадини тайдырма сюе. Гьали шу намаз къылагъан еринден гьали чыкъма сюймей межитден деп, терезеден атгъан къадини эшитдим бир адамны. Субгьаналлагь, дагъы вакъти къуруп къалгъанмы? Аллагьдан азгъына къоркъагъан иманыгъыз бар буса, къади таймай буса, къырда гирме къоймай къой. Намаз къылагъан аралыкъда барып, тутуп, теберип, терезеден чыгъарып атмагъа къайда барагъан зат? Капир адамлар шуну этмеге къабул этмей. Шуну англама тарыкъ азгъына иманы бар адам. Намаз къылагъанда адам, межитге гирген заманда алып атамы къыргъа? Шо Халид бин Валид радияллагьу ангьу болмады шо затны этип. وسرى في روعه أن لمحمد سرا. Шонда оьзюню жанына гелди, ругьуна, Мугьаммадны бир Аллагь сыйлагъан бир заты болмаса. Кимни де гёргенбиз, аскерлени башын тутгъан, шу кюйде жибинни къавгъасы гелмеген кюйде халкъны токътатып къоймагъа, о бошуна зат тюгюл. Нече керен урундум, ювукъда болуп болмайман. ثم جاءته رسالة. Шондан сонг бугъар бир кагъыз геле къала. Арадан бираз заман гетип, нечик де шо дав болгъан буса да, болмагъан буса да, о хабар, арадан заман гетип, къардашындан кагъыз геле, Умарадан баягъы. Онда Пайхаммар айтгъан затны айта Халид бин Валидни гьакъындан. Шо кагъыз себеп болду Халидни къарангылыкъдан нургъа чыгъармагъа. Гьали къояйыкъ, Халид бин Валид о кагъызны гьакъындан оьзю бизге хабарласын, оьзюню къардашы язгъан. لما أراد الله بي من الخير. Аллагь магъа яхшылыкъ сюйген заманда дей. Гёремисен, мен бусурман болма сюйгенде деп айтмай. Аллагь магъа яхшылыкъ сюйме сюйгенде, мени юрегиме ислам динни сюймени салды. وحضرني رشدي, шонда мени гьакъыллы болмагъа, гьакъыллы болмакъ, тюз ёлгъа тюшмеге де напсым чакъырды. وقلت, мен айтдым: شهدت هذه المواطن كلها. Нече мен давларда болдум, ортакъчылыкъ этдим Пайхаммаргъа къаршы. Гьар мен оьзюгер барып къаст этген заманда мен мурадыма етмей къайта эдим. Башгъа ерлерде гьар заман мурадыма етише эдим. Шонда وأجد, мен билдим дей, Мугьаммад не болса да, о оьрге чыгъажакъ, алгъа баражакъ. ثم أردف يقول, сонг Халид бин Валид айта: къардашы язгъан кагъызны. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد, ондан сонг, فإني لم أر أعجب من ذهاب رأيك عن الإسلام. Эр къардаш айта Халидге: «Мен дагъы ажайып зат гёрмегенмен, – дей. – Сени гьакъылынг ислам динин нечик къабул этмей тура», – дей. Булай гьакъыллы адамсан, дей, къардашына айта. «وعقلك عقلك», – дей, – «сени гьакъылынг сени гьакъылынг, Халид», – дей. «ومثل الإسلام», ислам динни арывлугъун, ислам динни, «لا يجهله», бирев де англамай къоймагъа ярамас. «وقد سألني», бир керен магъа сорады Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, сени гьакъынгдан магъа сорады. «فقال», айтды: «أين خالد؟ Къайда сени къардашынг, гьей Умара?» Къайда дегенде, гелмейми дегенде йимик, пайхаммар ахтарды. «فقلت», мен айтдым, дей, пайхаммаргъа: «يأتي الله به, иншааллагь, Аллагь ону да гелтирер», – деп айтдым. О заман пайхаммар магъа айтды деп яза: «ما مثل خالد يجهل الإسلام». Халид йимик адам ислам динни англамас йимик адам тюгюл деп айтды, дей. Къардашы айтагъанда йимик. «ولو كان جعل نكايته مع المسلمين». Эгер шо Халид оьзю этеген къазаватларын, оьзю салгъан гючюн бусурманлар булан бирче, бусурманланы янын тутуп, Аллагь учун сала болгъан буса, «لكان خيرا له», оьзюгъар чы яхшы болар эди деп айтды. Капирлер булан бирче дав этгинче. «ولقدمناه على غيره». Эгер Халид бизге гелип шулай дав этсе, Халидни биз башгъалардан эсе алгъа да салар эдик, деди. Алгъа тюшме сюе эди чи. Ону биз алгъа да салып, башчы да этер эдик деген. Шо адамны айта, абурлу адамны, абурлагъыз деген затны англата гьар заман. «فاستدرك يا أخي». Гьей мени къардашым, алгъаса, «على ما فاتك منه». Кёп затны чы оьтгерип турасан сен деп айта. Кёп бусурманланы да оьлтюрюп, бусурманлар сенден алдын, кёп сен гьакъылсыз, бир затгъа сан этмеген адамлар ислам динге гирип, гирип, абурлу болуп, сыйлы болуп, шагьитлер болуп тура. «فقد فاتتك مواطن صالحة». Кёп пайхаммар булан олтурагъан, кёп яхшы мажлислерден чы къуру къалып турасан, къардашым, деп, къардашына юреги авруп яза. «فلما جاءني كتابه». Шо къардашымны кагъызын охугъан заманда, дей, «نشطت للخروج إلى المدينة». Шо мени алгъасатды Мадинагъа бармагъа деп айта. Маккадан Мадинагъа, Расулуллагьны янына. Ва мени юрегим бек шат этди, дей, пайхаммар айтгъан зат. Халид йимик адам ислам динни къабул этмей къоямы деп айтгъан зат. Шо мени макътагъанлыгъы, шунча оьзюне къаршы ябушсам да, Расулуллагьны шо арив исси сёзлери мени бек шат этди, дей. «ورأيت في المنام». Тюшюмде гёрдюм, дей. Къара, тюшюмде гёрдюм. «كأني في بلاد ضيقة جدبة». Мен бир де башгъа тюгюл, дей, бир авлакълардаман, къургъакъ, эркин, къургъакъ авлакълардаман. «فخرجت إلى بلد أخضر واسع». Бир эркин, яшиллик ерлеге чыгъып алдым, дей, тюшюмде. «فقلت», мен айтдым, дей, «إن هذه الرؤيا حق». Шу тюш герти тюш деп айтдым, дей. Неге? Неге этди? Мадинагъа барма сюе чи. «فلما عزمت على الخروج إلى رسول الله». Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламны янына чыкъмагъа юрегиме тюшюп, тюшюмден де сююнюп, герти тюш деп гьай этген заманда ойлашдым, яп-янгыз барайым дагъы. «من أصاحب؟» Ёлдашгъа кимни алайым Мугьаммадны янына барагъангъа? «فلقيت صفوان بن أمية». Сафван бин Умайя деп капирлени арасында ёлукъду, дей, Сафван. «فقلت», мен айтдым, дей, огъар: «أما ترى يا أبا وهب؟» Гьей, Вагьабны атасы. Арапларда бу Сафван буса да, уланны аты Вагьаб буса, Вагьабны атасы деп абур этип сёйлей. Сен гёрмеймисен, бизин гьалыбыз нечик, кююбюз деп айта. Я Мугьаммад арапланы да оьтюп, ажамланы да къолгъа алып тура савлай деп айтды, дей. «فلو قدمنا عليه», нечик гёресен, экибиз де барып шу Мугьаммад янына, шогъар табиъ болуп алсакъ, дей. «فإن شرف محمد», эгер Мугьаммадны абурлугъу бизге де абур болажакъ деп айтды. Варатмада этген иш, алгъа да салажакъман сени. «فأبى علي أشد الإباء». Бек къабул этмей деп айтды, бек къаршы турду. Не затды сен сёйлейген? «لو لم يبق غيري من قريش». Маккада Къурайш халкъны арасында менден къайры бары да табиъ болуп Мугьаммадгъа мен къалгъан бусам, шо вакътиде де мен табиъ болмас эдим шогъар деген. Нечик де бу да гечден бусурман болгъан Сафван. Аллагь рагьмат этсин. «فافترقنا», айрылдыкъ дей шо кюйде дей. وقلت, мен айтдым дей оьз-оьзюме: هذا رجل موتور يطلب ثأرا فقد قتل أبوه وأخوه في بدر. Я бу Сафвангъа не айтайым? Атасы да оьлтюрюлдю. Дагъы эркъардашы да алдагъы къазаватда оьлтюрюлдю. Баягъы Пайхаммарны асгьабаларындан оьлген чи къолунда. Ачув тутгъандыр да юрегинде, къабул этип болмайды, атам оьлген ерге бараман, оьлтюргенлени янына деп. Ону къойдум дей. ثم تابع خالد, сонг Халид хабарлай дагъы да. Къоюп ону, Сафван бин Умайяны, Икрима бин Аби Жагьл деп, Абу Жагьлны уланы. Абу Жагьл бизин умматдагъы фараон деп айта. Лап да яман адамны уланы лап да яман болгъан о да. О да бусурман болгъан артда. Лап геч бусурман болгъан ону уланы. Шо Икриманы янына барып айтдым дей. Сафвангъа сёйлегенде йимик, о да магъа Сафван йимик ювукъ да этмей къойду. Не затды сен сёйлейген деп. فقلت له اتق ما ذكرت لك. Дагъы алайса, шу мен айтгъан затны халкъгъа айтмай, бизин арабызда къалып къалсын дей. Энни Халид бин Валид гелип, гьали бизге тилеп айлана не деп айтма, битди шу масъала дей. Унутуп къал, дагъы айтмасман сагъа. وخرجت إلى منزلي, сонг уьюме бардым дей Халид. فأمرت براحلتي, баягъы тюемни де онгарыгъыз деп. Усман бин Талгьа, бин Аби Талгьа деген къурдашым бар эди. Я, шогъар да барып къарайым гьали, уьчюнчю адам, ёлдашгъа деп. Огъар да шолай айтдым барып дей. ثم تذكرت, ойлашдым дей. Я, Сафванны атасы оьлген не йимик, шо Усманныки де оьлген. Я, бу да ачув тутгъандыр, ким биле, бу да гелмес. Бармай къалайым шогъар деп ойлашдым. Я, сонг айтдым дей оьз-оьзюме. Я, وما علي, я, не эте баш, бу башымны тюшюремен. Айтаман, сюйсе гелсин, сюймесе гелмесин. Гёресен, Халид бин Валид кимге буса да бармай. Капирлени арасында да лап да къоччакъланы, авруланы арасында бар. Барагъан заманда оьзю булан бирче дагъы да уллу савгъат болсун бусурманлагъа деп. Я, айтаман, къабул этсе этер, этмесе къоярман шонда деп. Гьали гетемен чи буланы арасында, къурдашым буса, тюгюл буса, еринде къала шу деп. Олай да айрыламан, булай да айрыламан. Не гёресен, къурдашынг тартма сюе ислам динге. فأسرع الإجابة. Тез жавап берди. Бек болур, къачан тербене гетди къойду. Аллагьу Таала, гёресен, герти къурдаш бир-бирин арив англайгъан. وأدلجنا بسحرة, эртен танг вакъти, бу сугьурну вакътиси деп айта, ораза тутагъан вакъти. Шо вакъти тербене гетди. وفيما نحن في بعض الطريق. Ёлда бара туруп, Амр ибнул Ас деген бир дагъы асгьабагъа ёлукъду. О да артда бусурман болгъан, огъар да ёлукъду дей. فقال: مرحبا بالقوم. Хош гелдигиз, гьей къавум, деп айтды. قلنا: وبك, сагъа да хош гелдик. فقال: أين سيركم؟ Къайда барасыз деп о да сорады. قلنا: ما أخرجك أنت؟ А биз сорадыкъ дей. А сен къайда барасан? Сен неге чыкъгъансан ёлгъа деп огъар сорадыкъ дей. Оьзюнюкюн айтгъынча. Кимге буса да айтмай, гёремисен, бираз сёзюне инанагъан адамлагъа айта туруп чыкъды. Бу Амр ибнул Ас айтды булагъа: мен чи ислам динге гирме сююп, Мугьаммадгъа таби болма сююп чыкъгъанман деп айтды. Ёлда Аллагьу Таала буланы къаршы этди бир-бирине. قال: وذاك الذي أقدمني. Биз де шу зат саялы чыкъгъанбыз деп айтды. فاصطحبنا جميعا, уьчюбюз де тербендик дей Мадинагъа. فلقيني أخي дей. Мадинагъа баргъан заманда мени къаршылады мени къардашым. Ёлукъду дей. Телефонда ёкъ, иште Аллагьу Таала насип этген къардашым ёлукъду дей. وقال, ёлукъгъанда магъа айтды: أسرع, чалт бол деп айтды дей. فإن رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васалламдан хабар гелген, сен геле тура деп. Ёлда гёргенми, нечик болгъан, Аллагь билдиргенми? Хабар гелген, сен геле тура деп айтып деген. Онда да, вагь, мен гелегенине сююнюп, пайхаммар да къаравуллагъанмы деп, шонда да дагъы да бек сююндюм дей. وهو ينتظركم, пайхаммар сизин къаравуллап тура деп айтды дей, къардаш. فأسرعت المشي, шонда дей, алгъасап юрюме башладым дей. فاطلعت عليه, пайхаммарны мен гёрген заманда дей, فما زال يبتسم إلي дей, пайхаммар иржайып барды дей. Нече асгьабаны оьлтюрген буса да, не этген буса да, ислам динни къабул этме гелегенин гёрюп, магъа иржаймакълыгъы таймады деп айта. حتى وقفت عليه, Расулуллагьны уьстюне барып шу кюйде токътадым дей. فسلمت بالنبوة فرد علي السلام. Мен огъар пайхаммарлыкъ булан салам бердим. О магъа саламны да ачыкъ юз булан къаршылады. فقلت, мен айтдым дей шо ерде: إني أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله». Мен шагьатлыкъ этемен, сен Аллагьны элчисисен, Аллагь бир ва сен де элчисисен деп, шу ерде Расулуллагьгъа биринчи айтгъан сёзлерим шу болду дей. Аллагь насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да иман шагьадатыбыз шулай герти гьакъ юрекден чыкъмагъа, асгьабаланыки чыкъгъандай, я Аллагь. فقال, о заман Расулуллагь айтды: «الحمد لله الذي هداك». Аллагьгъа гьар макътав болсун, сени ислам динине тюзлеген. «قد كنت أرى لك عقلا», гьей Халид, сени чи мен гьакъыллы адамгъа санай эдим, гьакъылынг бар деп тура эдим. Шу гьакъылынг баргъа гёре сен тюзелдинг. «ورجوت», мен умут этедим Аллагьгъа, «ألا يسلمك», шу сени гьакъылынг сени яхшылыкъгъа тюгюл эсе тюзетмес. Нечакъы бизге къаршы ябушсанг да, нечакъы бизге дав этсенг де, сен яхшылыкъгъа гелерсен деп умут этедим деп Расулуллагь шулай исси калималар булан Халид бин Валидни къаршылады. «ومنذ ذلك اليوم», шо гюнден берли дей, Халид бин Валид ислам динге оьзюню юреги булан, жаны-къаны булан бакъды. «وجعل يندم على ما فرط من أيامه السالفة», оьзюню алда гетген гюнлерине пашман болуп тура эди деп айта. «فقال ذات مرة», бир гюн айтды дей: «يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, قد رأيت ما كنت أشهد من تلك المواطن معاندا عن الحق». Сен гёре эдинг, Расулуллагь, нечакъы мен сизге къаршы, сагъа къаршы, бусурманлагъа къаршы, Аллагьдан гелген динге къаршы ябушагъанымны. «فادع الله», Аллагьгъа дуа эт гьали, Аллагьгъа сен дуа эт гьали, Аллагьдан сен тиле гьали, менден гечсин. Халид бин Валид биле, Аллагь, гьар бусурман адам Аллагьдан тилесе гечегенни. Гёресиз, бу ерде тюз англайгъанлагъа биревге дуа тилемек нечик Расулуллагьны сыйлылыгъындан умут этди. Шу пайхаммар Халид бин Валидден Аллагь геч деп тилесе, иншааллагь, менден гечер деп юреги парахат болма сюйдю. «فأجابه», пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар айтмады, бир тайпа адамлар айтагъандай: «Неге гелгенсен магъа? Аллагь ёкъ чу, бар Аллагьгъа гет», — деп. Озокъда, Аллагь ёкъ, ону бары да биле. Асгьабалар бары да ону англай. Айтмады, айтды огъар, бири башлап англатды: «إن الإسلام يجب ما كان قبله». Сен ислам динге гирмек булан бары да алдын этген затларынг тая, Халид, деп айтды. Болса да, шу Халид бин Валидни юрегин ял этди, айтмады, айтып шу дуасын: «اللهم اغفر لخالد بن الوليد», Аллагьым, геч Халид бин Валидден, «كل ما سلف منه», бары да ондан алда гетген гюнагьларындан, сагъа къаршы тургъан давундан деп айтды. Гёресен, дуасы Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва саллам. «فرضي خالد», шол заман Халид Расулуллагьны дуасын эшитген заманда рази болуп, шо юреги ял болду деп айта. «ولما عزم الرسول الكريم عليه الصلاة والسلام», арадан заман гетип, бусурманлар, пайхаммар Макканы, гьали энни Маккагъа къайтып, Макканы бусурманланы къолуну тюбюне алма сюйген заманда, «توجه إليه وهو يقول», пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына Халид бин Валид тербенди, оьзюню яшыл аскерин деп айта. Энни бу чалмалар байлагъан буса ярай. «وكان أبو عبيدة بن الجراح», Абу Убайда асгьаба да, Зубайр бин Аввам да ва Халид бин Валид де шу аскерни башын тутуп геле, уьчюсю де. Капирлени юрегин сындыра, лап да алдына чыгъып, гьали Расулуллагьны янын тутуп, Маккагъа капирлеге къаршы геле Халид бин Валид. Уьч де, дагъы да бириси башчылар бар. Гёресен, бу ерде Расулуллагь Аллагьны нюрю булан къарады. Халид бин Валид Аллагь сайлагъан адам экенин билди деп айта. «سيف من سيوف الله». Халид Аллагьны къылычларындан бири къылыч деп ат да къойду. «وبذلك», шону булан, «عاد خالد إلى مكة ولم يمض على إسلامه إلا بضعة أشهر». Маккадан гетген эди азгъына алдын. Бир нече айлар тюгюл эсе гетмеди. Халид бин Валид Маккадан Мадинагъа баргъан эди бусурман болуп. Бир нече ай да гетмеди, къайтарып Макка шагьарына оьзюне оьзю гелди деп айта. Бусурманлар Макканы къолгъа алды. Неге тюгюл эсе, озокъда, Макканы бары да асгьабалар сразу къайтмады Маккагъа. Халид бин Валид къайтды, неге тюгюл эсе, геч бусурман болгъан эди, ва шо вакътиси геле къалды Макканы алагъан. Тек Маккагъа башчы болгъан кюйде гелди. كان الرسول صلى الله عليه وسلم حين عقد لخالد بن الوليد. Пайхаммарыбыз Халид бин Валидге байракъ береген заманда, янгы ислам динге гирип турагъан адамгъа байракъ берип къойма къайда бар, гьазир? Янгы гирип тура, янгы азгъына бусурман болуп тура. Маккадагъылар гёрсюн, ислам динге гирген адамны Аллагьу Таала нечик сыйлай ва пайхаммар нечик сыйлай. Янгы гирип тура буса да, онда практика, опыт тарыкъ тюгюл. Аллагь сайлагъан адамлар алда. ولما لحق الرسول, арада заман гетди, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда, Абубакар асгьаба бусурманланы башчылыгъын алгъан заманда, шонда Халид бин Валид кёп давларда ортакъчылыкъ этди деп айта. Барыбыз да билебиз, бир давда да Халид бин Валид бошуна оьзю бир зат да этмей йибермеди деп айта. Ферслер булан 15 керен давгъа чыкъды деп айта аскер алып, бир керен де Халид бин Валид утулмады дей. Ферслер айтылгъан, солла, пиллери булан, гючю булан айтылгъан адамлар дурмаса да, 15 керен чыгъып, бир керен де утулмады дей. Бир де хата да, ошибка да болмады олар дей. ولما قصد المسلمون, румлар булан дав этме сюйген заманда, римлер булан, шонда да Халид бин Валид аскерни башын тутгъан эди деп айта. Гьасили, хабар ахыры шуну булан тамам бола. Халид бин Валид, Аллагьу Таала оьзюн сыйлады. Гьар ишде огъар Аллагьу Таала оьрлюк берип, Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да ахыр амалларыбыз яхшы кюйде, Аллагь рази болагъан кюйде тамам болмагъа. Халид бин Валид халкъны арасында айрыча яхшылыгъы булан, игитлиги булан, оьзюню пайдасы булан нечик айрылгъан буса, бизге де, къайда болсакъ да, тынглагъанлар, къарагъанлар да, тухумубузну арасында, халкъыбызны арасында, ислам умматны арасында шолай гьарибиз яхшылыкълар булан къазанып гетмеге барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагь рази болсун бу Халид бин Валидге ва бары да асгьабалагъа. Булар булан жыйылмагъа женнетлерде Расулуллагьны янында барыбызгъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. Тынглагъан ва къарагъан, гелген сизге де, барыгъызгъа да بارك الله فيكم. Аллагь гьар бир муратларыгъызгъа етишдирсин.